Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Laurai ni levu cake na digidigi e ciqoma tiko o Joe Biden mai na Democrat ena kena vakacagau tiko na veidigidigi levu ni matanitu o Amerika. Taura rawa na itukutuku ni bera sara tiko na levu ni wiliwili ni digidigi e vagolei tiko ki vua na peresitedi o Donald Trump. Sa tekivu laurai na veisivi levu ena levu ni veidigidigi ka sa vakaraitaka tale ga o Trump ni na rairai na vakalawataka eso na veika ka yaco ena gauna ni veidigidigi ke mani yaco me druka. Vakaraitaka nikua na lewe ni SODELPA Ratu Naiqama Lalabalavu ni sega ni marautaka e dua na bose ka taurivaki ena siga nikua. Na bose a qaravi me laurai kina na ituvatuva me na taurivaki ena kena digitaki na itutu ni veiliutaki ena SODELPA. Ia kaya o Ratu Naiqama ni a vakamuria sara tiko ga na nona tiko ena bose ka sega ni marautaka. E tarogi se cava na vuna e sega ni marautaka kina, e sega ni vakaraitaka e dua na vuna. Ia sa vagalalataki tale ga nikua na veibeitaki ka kilakasama tiko mai kina na vunivola taumada ni soqosoqo o Adilitia Qionibaravi ena nona kilakasamitaki ni a vakayagataka e dua na ilavo. Tiki levu tu ga ni tatadra ni matanitu meda na okati vakatautauvata na lewe ni vanua. Oqo na nona itukutuku na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena nona dolava tiko e dua na itabavale vou ena koronivuli na Mahatma Gandhi Memorial High School e Suva. Kaya o Bainimarama ni veivakaduiduitaki e dua na vu levu ni kena sega ni toso e liu na noda vanua ena veigauna sa oti. Kaya ni da laki vakayagataka tu na veitalanoa sega ni matena me kania na gauna ka rawa ni vakayagataki meda cakacaka vata ka toso e liu na noda vanua. Ki na qito, sega vakadua ni se yalolailai na matatimi ni soka ni Rewa ena nodratou na saga na ulu ni covi ni Vodafone Premier League. Sega so ni tiko e levu na vakanuinui ena vuku ni vanua eratou toka kina. Ia kaya o Marika Rodu na dau ni veivakatavulici ni timi ni sega ni cava eke na nodratou sasaga. Tukuna o Rodu ni se ra dei tiko ga na dauqito ni rawa ni vuki na matanicagi. Rewa ena sota kei Lautoka ena 3 na kaloko ena yakavi ni Sigatabu oqo mai na rara na Churchill e Lautoka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka.